mintak digandong, sadah jo gandiang, mintak dibimbiang, kapado alek nan baru tibo. Si Upiak si Dayang-dayang ameh, mandi basiram aia bungo, siriah abih pinang lah kameh, carano babaliak ka nan punyo. Selamat datang kami ucapkan kepada yang terhormat Wali Kota Bukittinggi beserta rombongan. Kami persilakan memasuki Balai Adat Balai Banyak. Kami persilakan kepada Ibu Ketua. Urang Birugo. Ya. Ini nampak. Wes. Bundo yang dak satu, eh. Bundo yang dak satu. Sia nan ka duduak deh?